Baik, kita kembali lagi meneruskan Sampai Pagi yang kita siarkan secara langsung pada pagi ini. Dan di awal tadi kita ni memberikan dalam segmen Bisai Tahtu yang akan kita ni bawakan itu mengenai dengan baharui semangat tahun baru. Baik, alhamdulillah kita bersama untuk hari ini ya. Bersama dengan narasumber kita itu yang mulia Tuan Meja Besar Rusli bin Pujang ya, kaunselor profesional dan juga konsultan tingkah laku. Baharui semangat tahun baru kita. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, apa kabar Tuan di tahun baru ini? Alhamdulillah. Datang dengan semangat baru, insyaAllah. InsyaAllah. Tajuk kita tadi pun ada berkaitan. Sedikit ikan ditanyakan tadi. Sudah dijawabnya. Dia mesti semangat tu. Betul, ada semangatnya. Baik, kita bersyukur je Tuan. Kita sudah pun berada 9 hari di tahun 2024 ya. Rasanya kita ni semua sudah pun terbiasa dengan penetapan resolusi yang disempurnakan dengan tahun baharu. Jadi sebelum kita pergi lebih jauh lagi mengenai dengan topik ini, Tuan sendiri pendekatan dalam menetapkan resolusi tahun baru kita, bagaimana? Mungkin ada pengalaman yang sukar untuk dilupakan, mungkin ada cabaran ataupun kejayaan. Bagaimana Tuan? Ya, alhamdulillah. Terima kasih Mawar atas pertanyaan itu yang sangat personal lah. Kalau dijawab atau kali bisa satu segmen untuk berkongsi tidak habis. Tapi sebenarnya memang banyaklah ups and down, ada kejayaan dan cabaran yang kita lalui sepanjang tahun 2024 itulah. Alhamdulillah satu sebenarnya itu sudah kehidupan kita itu. Artinya hidupan ini adalah kan ya senang sewa manjang. Okey. Sebenarnya kalau kita senang itu lupa diri kita itu. Ya itu baginya pengajaran untuk peringatan kita ni. Jadi alhamdulillah lah. Yang penting kita ni yang menjalani kehidupan ini. Artinya kita ni tahu apa yang perlu dilakukan. Maka kita ni jatuh, artinya kita ni boleh bangun dan sebagainya. So alhamdulillah dengan mindset yang betul itu, insyaAllah kita akan dapat mengarungi kehidupan termasuk tahun ini insyaAllah. Dan insyaAllah akan menjadi lebih baik lagi pada sebelum ini. So alhamdulillah. Bercakap tentang tahun baru ini kan, tak sempat saya melihat pagi tadi ataupun menghalai alhamdulillah masih ingat tahun ya betul tu refleksi 2022 saya buat. Kemudian tahun ini di ujungnya ni saya buat retrospeksi lagi. Tadi mengimbas melihat kepada masa yang tahun lepas apa ni lah. Jadi bila bercakap tentang tahun baru ini ya selalu saja satu dikaitkan dengan resolusi, dengan fresh start, memulakan kehidupan dengan yang lebih segar, yang lebih baik lagi dan sebagainya lah. Jadi bila tu dari segi psikologi yang menarik perhatian ni, kenapa umat manusia ni selalu bila masuki tahun baru ni kenapa segala macam ia akan membuat sesuatu yang baru itu juga. Ini adalah satu sifat semula jadi dalam diri manusia itu untuk terus memperbaiki dirinya. Inna nafsal ammaratun bisu'ila rahimah rabbiyah. Nafsu kita manusia itu sentiasa mendorong kata ni. Kayak cumanya ia kadang-kadang mendorong kepada hal yang negatif itulah. Jadi sampai ada di kalangan ahli sampai kena kaji ni tentang kenapa kan tahun baru ni kenapa orang teruskan memikirkan resolusi baru dan sebagainya betul. Sampai kena kaji ada mengkaji ini sangat menarik lah bagi saya lah. Pada tahun 2022, artinya kita baru habis COVID kali itu, top itu resolusi yang paling banyak lah direkodkan di seluruh dunia. Ya macam-macam kan atau tapi yang top number one itu adalah untuk memperbaiki kita punya kesihatan mental. 2022. Sebab tadi baru habis COVID betul. Kemudian pada tahun 2023 berubah. Di seluruh dunia tu yang top adalah untuk memperbaiki kesihatan fizikal. Tadi mental dan lari kepada fizikal. Dan tahun ini sudah ada kajian Abi Hawal dibuat 2024 ini. Berubah lagi top resolusi itu adalah untuk memperbaiki fitness. Artinya orang tu semakin spesifik. Tadi jadi macam menariklah sebenarnya untuk dikaji ya. Dan dia juga kurang ada yang macam terpaksa saja orang buat resolusi itu. Disebabkan oleh tekanan-tekanan tertentu apa sampai 62% di kalangan katanya ni orang buat resolusi tertekan lah dan dia terpaksa orang terpaksa buat resolusi dah pasal ada orang lain pun macam mana sampai 62% tu. Kemudian 80% daripada kalangan orang tu adalah merasa yakin, confident, yakin bahawa resolusinya ni akan dapat dicapai untuk tahun ini lah. Dan tapi itu tu ani pun indah kurang menariknya juga daripada banyak-banyak resolusi yang kena bentangkan atau kita ni senaraikan. Ia selalunya indah limpas 4 bulan. Dalam 3 bulan saja 3.74 bulan lah tu biasa 4 bulan resolusi itu selalunya hilang macam itu saja. Adalah sebagian kecil masih berterusan lah sampai ke penghujung itulah. Di sinilah itu tu. Dan saya pun tanya saya berdasarkan kajian-kajian itu pun kalau awal-awal saya bercakap tentang
tentang resolusi tahun baru ini, saya I'm not into resolusi. Saya tidak berapa lebih kepada resolusi, tapi lebih kepada pembentukan habitnya saya yang penting. Okay? Sebab kalau tadi bentuk habit itu insya Allah akan berterusan. Macam mana caranya itu? Tadi buat secara berterusan apapun, mulakan dengan hal yang kecil, tapi secara penting berterusan. Kalau kajian mendapati, kalau tadi buat dalam 2 bulan ke 6 bulan itu, 2 bulan itu alhamdulillah ia akan bertahan sudah. Kalau 6 bulan itu betul-betul menjadi habit sudah tu. Yang penting macam tu. Itu beberapa tahun sebelum ini. Dan sekali ini saya sepak lagi balik kajian-kajian itu, ternyata ada perubahan lagi. Daripada habit tadi itu, dulunya resolusi menuju kepada habit, tapi hari ini ia lebih kepada intention, niat. Jadi kalau sudah melihat, ia lebih melihat kepada niat satunya, intention dalam bahasa Inggeris itulah. So kalau niat kita ni untuk memperbaiki diri, memperbaharui kehidupan kita ni itu dibuat dengan baik, dengan sungguh-sungguh, dan insyaAllah ia akan sama juga akan memberikan pengaruh yang positif dalam kata ini, mengharungi dan memaknai kehidupan kita ini secara keseluruhannya. So itu sedikit adalah kajian-kajian yang berarti dari segi psikologi lah. Jadi lagi faktor lain kenapa kita ni ingin ini ada yang sudah sifat semula jadi kita ni, okay? Motivasi kita ni, nilai yang kita dipikirkan dalam kehidupan ini, itu yang menentukan, menjadikan kita ni untuk sentiasa menginginkan, mengharapkan sesuatu yang baru tu. Jadi yang penting bila kita ni masuk tahun baru ini, ada beberapa hal lah yang kita ni perlu perhatikan. Salah satunya sudah disebut tadi tentang refleksi. Kita ni perlu merenung. Itu insyaAllah akan saya kupas lebih selepas ini. Cuma itulah dalam masa yang singkat tadi mungkin orang tertanya-tanya apa kan saja resolusi ini, apa anunya. Antaranya lah yang kalau boleh saya kongsikan. Sebenarnya bila sudah kita ni menentukan niat tadi ni, kita ni meniatkan sesuatu dalam ibadat kita nanti dimulakan semua dengan niat. So dengan niat itu akan mempengaruhi pemikiran tadi. Pemikiran tadi akan mempengaruhi tingkah laku kita ni. Itu yang paling pentingnya lah. Jadi bila kita ni meniatkan diri kita ni untuk melakukan sesuatu hal yang baik di tahunan ni, sama dia tercapai atau tidak, niat itu sudah kira diasi bah. Kalau dari segi agama asi sudah tu. Ada pahalanya sudah. Apatah lagi kalau kita dibuat ke dia. Jadi ada beberapa hal lah, macam saya kata ni memanfaatkan semangat tahun baru ni untuk kata ni memasang niat yang baik untuk kata ni yarungi tahun 2024 tadi. Contohnya antaranya untuk supaya kita ni memulakan lebih banyak mensyukuri kehidupan kita ini. Beberapa pesan dia saya adalah dipanggil lah, ada orang tertua lah yang serious counselling, tapi sebenarnya penyakit itu penyakit biasa, penyakit fizikal apakah. Cuma itu tu macam-macam ubat dimakannya ni dan sebagainya. Jadi saya minta sampai minta air lagi apa. Kali tak yang saya begitu sebenarnya psikologinya saya cuba kita ubah mindset kita tu daripada merungut macam ni, syukuri apa yang kita ada pada hari ini punya saya syukuri saja tu. Jadi mengubah mindset saja tu sebenarnya. So atau kalau kita dapat membanyakkan mensyukuri itu, insyaallah kehidupan kita akan jadi lebih baik. Itu mensyukuri. Yang kedua, mungkin kalau kita ini banyakkan masa untuk bersama keluarga kita ni. Kemudian yang ketiga mungkin untuk mengatur cara tidur kita ni yang lebih baik. Dan ini kurang penting juga untuk ketua. Ini antara yang sangat sangat kecil tapi sebenarnya sangat relevan dengan kehidupan hari ini. Untuk kita ini mungkin mengurangi untuk scrolling Instagram, Facebook, apa lagi itu TikTok, mengurangi itu bukan anda menghilangkan terus tapi mengurangi tapi mungkin lebih membanyakkan kepada micro learning. Maksudnya learning itu pembelajaran apa yang boleh kita dipelajari dalam mana itu. Mungkin kita diniatkan tahun ini aku mau lebih banyak men-scroll hal yang berfaedah, yang manfaat tentang masak, tentang apa saja kemahiran baru yang boleh kita lakukan. Jadi yang penting kita memasang niat itu di tahun baru ini. Again bila tadi masang niat itu akan mempengaruhi kehidupan kita ni insyaAllah sepanjang tahun 2024 itu. Jadi itu antara kajian yang bagi saya menarik lah daripada resolusi dianjak lebih perbaiki menjadi lebih penting untuk kita ni membentuk habitnya, dan kepada hari ini daripada habitnya adalah lebih baik kita ni memasang niat tentunya. Itu saya kajian yang sangat menarik lah. Baik. Saya sangat tertarik bila kita ni bagi mereka yang suka mengkaji akan tahu perjalanan kehidupan kita ni dan apa kebiasaan-kebiasaan dan juga ranking. Jadi kalau tadi Tuan menyentuh mengenai dengan kesihatan mental, kemudian fizikal dan satu fitness. Memang untuk tahun 2024 sudah ada kajian itu mengenai dengan fitness. Jadi di sini dengan adanya resolusi yang Tuan kongsikan sebentar tadi, mungkin Tuan boleh berkongsikan celik akal pendekatan yang bagaimana yang berkesan dan apa pula cabaran yang kita akan hadapi, dan menurut Tuan sendiri mengapa sebahagian resolusi mampu untuk bertahan dan juga berkembang menjadi habit sedangkan sebahagian yang lain hilang begitu saja. Adakah kita ini hilang fokus ataupun dalam kehidupan kita ni ada chapter ni Tuan? Mungkin kita ni seringkali membaca chapter penghujung. Jadi kita ni dah tahu permulaan dan juga pertengahannya. Jadi bagaimana ni Tuan? Masih bagus soalan.
Itulah. Jadi I think saya jawab bagian kedua dulu soalan itu. Ya, sebenarnya ada kaitan dengan faktor psikologikal lah. Sebabkan oleh faktor motivasi ketani, konsistensi ketani, konsisten lah. Ketani melakukan sesuatu itu berterusan. Okay, so, ini ada kaitan dengan konsep agama tu. Satu motivasi. Saya ambil ibadat, peribadatan ketani, semayang, naik haji, pada sebagai apa saja ibadat ketani itulah. Jadi di sana motivasinya tu Allah Taala bagi selalunya setiap ibadat tadi itu ada ganjarannya, balasannya dengan syurga. Tu anulah motivasi yang besarnya lah. Kemudian ia perlu dibuat secara konsisten. 95 waktu kena setiap hari kita dibuat. Bila kita buat secara konsisten, ini akan mengubah ketani menjadi lebih baik. So artinya ketani sembahyang ini bukan aku ni belum baik benar aku nanti kalau aku sudah baik aku bertobat baru tu sembahyang. Bukan cuma tu. Setinya buat saja proses yang diproses sembahyang. Insya-Allah sebaik itu akan membentuk ketani, membaiki ketani, menjadi ketani orangnya lebih baik. Jadi faktor motivasi, faktor konsisten itu kemudian mungkin juga ada kaitan dengan faktor intrinsik sama ekstrinsik ataupun faktor dalaman, dorongan dalaman. Apa dorongan ketani untuk melakukan perubahan itu? Kalau ketani salah niat, kan balik semula kepada niat. Niatnya tadi sekadar adulah macam hal-hal yang remeh-temeh sih, bukannya the bigger picture apa. Itu yang tidak akan bertahan lama tu. Jadi itu antara sebabnya lah. Dan selalunya ialah tu kenapa ketani memikirkan hal, mungkin ketani ada langkah-langkah praktikal terlalu memikirkan mengubahkan yang besar saja, padahal saya perubahan itu daripada kecil. Sebab itulah. Tapi sebenarnya ini pun antara kajian-kajian yang juga menarik juga. Ada untuk menjawab secara soalan itu. Ada sekarang ni ada yang dipanggil 6 soalan yang perlu tanya diri ketani sendiri. Macam mana ketani melalui 22-23 tu yang lalu, kemudian apa akan kita lakukan pada 24 tadi. InsyaAllah kalau kita dapat menjawab setiap satu soalan ini, seolah-olah macam sudah dapat dipaparkan. Ya, dua-dua kita buat refleksi juga, tapi dalam masa yang sama kita balik cermin waktu juga untuk melihat ke masa hadapan kita ini. Soalan yang pertamanya sepanjang 2023. Ini yang soalan Muhammad tadi itu tu. Apa hal-hal yang pencapaian ketani sepanjang 2023 tu yang ketani banggakan, yang ketani merasa merasa ada bahagia dan sebagainya lah, ada sense of achievement lah. Atau ketani perlu highlight, ketengahkan aku pernah melakukan ini, membesarkan anak-anak berjaya dan kelulusan yang cemerlang, masuk sekolah yang terbaik dan sebagainya, memberikan kesedaran dunia tentang kepentingan makan makanan yang seimbang dan sebagainya lah. So ketani perlu highlight tu. Tapi itu jangan ketani tertumpu pada hal yang positif, yang pencapaian ini saya tadi pastinya dalam kehidupan kita ini sebagai manusia, lubah kehidupan tadi ada hal yang negatif ataupun memberi cabaran tersendiri. Itu yang perlu kita lihat itu, apa hal-hal yang negatif, hal-hal cabaran yang kita lalui sepanjang 2023 tu. Bila kita ni merenung, dan kita ni cari di mana kesilapan tadi. So kita ni ambil pelajaran lah. So itu soalan pertama tadi, apa pencapaian kita ni sepanjang 2023. Yang kedua, apa cabaran ataupun hal-hal yang negatif, kelemahan yang kita lalui sepanjang 2023 itu. Kalau kita dapat menjawab dua soalan ini, seolah kita ni dapat dapat untuk merancang ke hadapan lagi. Dan yang ketiga tu kita ni apa yang boleh kita ambil pengajaran. Contohnya misalnya minta maaf lah, kerajaan tadi sedang memperkenalkan persekolahan sepadu. Sebenarnya sebelum ini sudah diperkenalkan lagi. Pastinya dengan tujuan yang baik, dengan matlamat yang baik. Tapi masih dalam proses kita ni melalui ini sudah banyak pihak yang macam mengadakan komplain apa dan sebagainya. Mungkin ada alasan yang valid apa. Tapi itu kalau ketani ini apabila diperkenalkan hal positif macam ini, hal baik macam ini, ketani perlu satu melihat pada aspek yang positifnya lah. Ketani be part of the solution, lebih not be becoming a problem lagi. Tadi belum menjadi sebahagian daripada penyelesaian, tapi bukannya menambah-nambah lagi masalah. Jadi kalau ada kelemahan-kelemahan, ketani perlu perbaiki. Tapi itu yang terjadi sungutan, komplain apa ni, ini antara hal-hal yang perlu kita mungkin kita dipelajari lah. Mungkin aku perlu mengurangi. Sebab setiap rungutan kita ni, kegelisahan kita ni, ia akan mempengaruhi kita ni secara fizikal dan mental. Itu yang ketiga. Dan yang keempat tadi, apa yang perlu kita ni stop, apa yang perlu kita dihentikan. Mungkin aku perlu berhenti atau melihat Netflix non-stop back to back Netflix contohnya lah, atau perlu dihentikan pasal walaupun tadi beri hiburan kata tadi, tapi satu hal yang melalaikan. Itu antaranya. Kemudian dan apa yang perlu, soalan yang kelima tu, apa yang ingin kita ni teruskan sepanjang 24 tadi nanti daripada yang lepas tadi mau tadi teruskan. Contohnya kalau saya secara pribadi
bermula tahun berapa satu saya mencuba untuk berjemaah di masjid. Oh, ternyata satu hal yang positif. Macam banyak ada hal-hal yang positif yang jarang ternampak. Cuma yang geng-geng di masjid tadi yang memahami keadaan atau tentang apa tu. Ininya ada awal subuhnya bacaan dan macam-macam kehidupan di awal pagi itu berikan satu hal yang sangat positif. Satu hal yang mungkin perlu diteruskan. Mungkin perlu kita meneruskan juga latihan-latihan kata ni strength training apa kata. Kemudian dan yang keenam itu apa yang kata ni memulakan. Jadi daripada tahun 2024 tadi. Jadi dia anak-anak 6 soalan. Saya ringkaskan lagi. Jadi ya sebenarnya dua-dua kata ni membuat refleksi juga tapi dalam masa yang sama kata ni melihat ke masa hadapan juga. So yang pertama itunya kata ni perlu mengingat apa pencapaian kata ni. Sebab bila kita melihat pencapaian itu kata ni sudah menghargai diri kita ni sendiri. Memberikan satu yang tadi tab. Ini bagus tahniah aja. Kata ni memberikan diri ada tu diri kita sendiri. Yang kedua tu apa cabaran yang kata dia lalu itu. Dan yang ketiganya apa yang kita ni pelajari, dapat kita dipelajari, ambil pengajaran apa yang lepas satu. Dan yang keempat, apa yang perlu kita ni hentikan. Hal-hal yang kalau anda bermanfaat dan mendatangkan faedah, sudah tak apa saja tu. Fikirkan sendiri, tinggalkan. Yang seterusnya yang kelima, apa yang perlu kita diteruskan untuk tahun 24 itu. Dan akhir sekali itu, apa yang perlu kita dimulakan pada masa ini dan sekarang. Itulah. Baik, alhamdulillah. Cukup menarik juga dengan pengungsian daripada narasumber kita ya. Tuan, biasalah kalau manusia ini kalau bila menyentuh tentang baharu di tahun baharu saja orang beli sofa baru, ketani mahu baru, sofa baru. Orang mahu perspektif baru ataupun pencapaian baru, ketani pun mahu pencapaian baru. Tapi sampai bila bila kita dimahukan saja tapi tidak berusaha. Jadi di Rampai Pagi kita ambil juga perkataan baharu berkenan tapi kita lihat tumpukan kepada perspektif yang lebih baharu. Bagaimana Tuan? Kalau kita berfikir melangkaui solusi yang ditetapkan dan juga penetapan niat ataupun matlamat yang jelas sebelum melakukan sesuatu. Adakah ada perbezaan di antara penetapan resolusi dengan penetapan niat ataupun matlamat berkenan Tuan? Faham. Saya faham maksud soalan Dato'. Saya tanya situ ini antara perkembangan terbaru ni. Dulu resolusi dan menjadi habit dan habit bertukar menjadi intention, niat. Okay, dan ini sangat Islamik lah bagi saya. Walaupun yang membuat ini orang bukan Islam. Okay, tapi very Islamic. So bila saya niat itu, lihat dalam dari segi life coaching, istilah life coaching, ia ada 5 segi kehidupan ketanian yang perlu kita berikan perhatian. Kalau kita mau kehidupan yang seimbang. Seimbang itu maksudnya 5, bukannya di 25%, 20%, 20% bukan itu maksudnya seimbang. So maksudnya tu kehidupan kita ni ada sekurang-kurangnya 5 aspek dalam kehidupan kita. Kehidupan pertama tu aspek kerjaya kita ni. Kemudian aspek kesihatan kita ni. Kemudian aspek perhubungan kita ni, kewangan dan sekali itu spirituality, kerohanian. So dia ada 5 aspek kehidupan tadi, kerjaya, kesihatan, keluarga, kewangan, perhubungan dan sekali tadi spirituality. Sekarang itu yang barat tadi. Jadinya kalau yang barat tadi kalau tadi mengubah kita ni memperbaiki kehidupan kita ni, itu antara aspek yang kita ni perhatikan. Jadi kita ni dah nyerang mengetepikan, mengesampingkan sebahagian segi bukan hanya fokus kepada satu. Contohnya kita ni terlalu memberi tumpuan pada aspek kerjaya. Tadi tinggal keluarga kita ni, padahal keluargaan yang akan membawa kita ni ke akhirat lah. Itu yang besarnya lagi lah. Itu yang sebenarnya nilai, itu yang utamanya sebenarnya keluarga kita ni itu. Okay? Kerjanya untuk support tadi keluarga, tapi yang besarnya kerohanian. Okay? Dan dalam life coaching ini tadi kerohanian, keagamaan ditaruhnya di bawah sekali ni. Itu niatan ni saya tadi tu. Bila kita mengubah niat tadi kan. Jadi bila kita ni perlunya kita ni masang niat itu, kita ni memperbaiki resolusi kita itu memperbaiki semua aspek kehidupan ini. Tapi tentu niatnya itu adalah setiap satu kita ni pasangkan niat, ni aku mau selalu saya sebutnya mau mengakhiratkan kehidupan kita ini ataupun mau mengibadatkan pekerjaan kita ini. Sebetulnya artinya kan hendak kita dirugi. Jadi bila kita melakukan suatu kerja, kita niatkan sebagai ibadat, insya-Allah ya untuk akhirat juga dan sebagainya. So kalau saya dapat buat analogi macam string satulah kehidupan kita ini daripada kalau dari sudut sana dari sini startnya lah, ini kosong umur 1 hari lah dan ujung sekalinya ni ambil tak umur Rasulullah lah 63 tahun lah. So di sana sebenarnya. Jadi kalau tahun baru ni lah, kita ni mengira soalnya umur tu bertambah, tambah macam tu ternyata tu tambah 2, 3 dan seterusnya. Hari jadi lagi tambah lagi. Kalau ikut konsep ni sebenarnya bukan dia bertambah, ya makin kurang. Kalau tu umur 63 artinya makin kurang.
makin kurang sudah. Jadi itu cuma tu sepatutnya mindset kita itu makin kurang. Jadi kalau kita ni melihat umur tadi itu makin kurang, oh tapi sebenarnya ada kehidupan yang abadi selepas ini. Yang ada hujungnya, infinity, kehidupan di akhirat tadi. Jadi tah kehidupan niat tadi itu artinya kita ni jangan meniatkan kehidupan tadi itu sehingga di sini saja. Ini yang namanya dekolonialisasi ini. Kehidupan tadi itu karena pengaruh oleh barat itu kehidupan tadi seolah-olah berhenti di dunia ini saja. Tapi kalau kita melihat kepada akhiratnya ni, kita ni mengakhiratkan semua segi kehidupan tadi ini, kita ni mengibadahkan semua pekerjaan kita ni. So insyaallah dengan niatan ini tadi kehidupan tadi itu akan lebih jauh lagi, bukan berhenti sehingga sana saja. Jadi itulah perbezaan antara resolusi itu dengan masang niat itu. Artinya maksudnya resolusi itu yang sangat spesifik, sangat khusus pada satu hal yang sangat-sangat bersifat duniawi saja, sehingga di sini saja. Sedangkan kalau tadi masang niat yang betul tadi itu, dengan niat itu ia akan memberikan satu energi, tenaga dalaman untuk kita ini mempush, mengubah, membetulkan sikap mental kita ini, membetulkan kalbu hati kita ini, dan dari sana akan mempengaruhi tingkah laku kita ini, dan tingkah laku itu akan terpancar secara positif dan insyaAllah akan boleh mempengaruhi seorang di sekeliling kita ini, bermula daripada dalam itu tadi. Jadi itu perbezaan yang sangat ketara antara resolusi dengan niat tadi. Jadi sebalik sekali ini antara message penting yang ingin saya sampaikan pada ini itu, instead of resolusi ini hari ini kata ini pasang niat itu. Dan jangan lupa niat kita itu jangan terhenti di dunia, tapi niatkan untuk kehidupan di akhirat itu lagi. Alhamdulillah. Jadi kita ni ada 3 minit untuk rumusan bual bicara kita ni bisa tahtu. Yang pertama untuk tahun 2024 ni, mungkin ada perkara utama yang tuan ingin sampaikan kepada penonton kita ni, yang ingin diingatkan kepada penonton kita ni mengenai membaharui semangat dan juga menetapkan niat ataupun matlamat kita pada tahun 2024 ni, macam mana ni tuan, ke arah yang positif. Alright. Lepas panjang tu jam semangat sudah jawab. Tapi saya sudah bagi bayangan saja daripada tadi ke dunia saya tu kata ni perlu melihat ke akhirat itu. Ada ayat dalam surah Al-An'am kala wamal hayatud dunya illa la'ibun wa lahun. Maksudnya tidaklah kehidupan dunia ni main-main, la'ibun. Kali itu kada melayukan lahib, kenapa lahib adanya? La'ibun itu maksudnya main-main, la'ibun wa lahun, sendagura. Maksudnya wamal hayatud dunya illa la'ibun wa lahun. Tidaklah kehidupan dunia itu hanya semata-mata main-main dan sendagura. Lihat tu kehidupan dunia tu main-main saja. Padahal ketani mencurahkan segenap tenaga pemikiran tani itu untuk kehidupan tani di dunia ni. Tapi ternyata dalam Al-Quran, bukan sebenarnya itu main-main ganyanya ataupun sendagura. Saya tanya jangan tertipu. So kalau saya melihat aspek tadi tu kehidupan resolusi ketani memasangkan untuk kejayaan di dunia ni. Lihat siapa yang berjaya dalam sejarah umat manusianya. Lihat Fir'aun misalnya yang paling berjaya, paling kaya. Tapi kemana Fir'aun? Lihat siapa lagi itu? Qarun yang kaya ni. Kemana kita mendadak? Haman dada. So semua ni penghujungnya adalah ke neraka. Tapi kalau yang perlu bertani data itu sebagai rumusan artinya kehidupan Allah di sini kehadiran Allah Taala itu artinya Allah Taala itu Maha Adil untuk kita ini berjaya, untuk kita ini bahagia. Itu indah melihat siapa kita di dunia, indah melihat pangkat kita ini, siapa umur kita ini, apa pendidikan kita ini dan sebagainya, kejayaan kita ini. Tapi yang dia tahu adalah orang amal saleh. Jadi amal salihan yang akan membantu kita ini yang orang-orang yang berjaya. Resolusi yang terbaik itulah untuk kita ini membuat resolusi yang boleh mempengaruhi kita ini kehidupan di dunia dan insyaAllah bawa kita ini ke akhirat itu untuk menjadi orang yang berjaya, pengakhiran yang terbaik insyaAllah. So, itulah maksud yang penting ingin saya sampaikan. Alhamdulillah, semangat ya. Cukup menarik juga dengan pengisian. Memang menarik sangat. Di mana inilah yang menariknya bersama dengan Tuan Ruzli Boja, bukan hanya setakat kita ni memikirkan bercakap tentang dunia saya, tapi ada juga akhiratnya perlu kita fikirkan bersama. Baik, sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada narasumber kita, iaitu Yang Mulia Tuan Meja Besar Rusli bin Bujang, konselor profesional dan konsultan tingkah laku. Terima kasih Tuan sekali lagi. InsyaAllah ada lagi tajuk yang lainnya ya. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.